Na noqu iulutaga saka ena yakavi edaidai, mo kakua ni wele, ia mo bula ena dua na bula ko na wili kina. Kakua ni wele, mo bula ena dua na bula ko na wili kina. Na yabaki ni bula era donumaka tiko na itabagone oqo, mai na 15 lako cake, so e via 25. Oqo e dua na bula ni vakatovotovo tiko vei ira. Yabaki ni bula ni veisisivi. E yabaki ni bula tale ga, ni vosota vosa bibi qo ragone, ni bula ni nanumi koya ga vakaikoya. Yabaki ni bula oqo. Ke ra mani veitacini dina sara ga, era tiko ga eso na ka era na veisisivi kina, era na veitautaka o ira na veitacini. Yabaki ni bula ka dau totolo ka levu kina na cakacaka ni kena vakayagataki na vakasama na yabaki ni bula oqo. A dau basika kina na via bula vakataki koya, independent, ira na itabagone. Era tobo ivakarau, na ivosavosa, na isulusulu, mai vei ira tale so na nodra icaba. Ena loma ni vuvale, era sega ni dau vakaitavi vakalevu kina. Vakavo sara ga ke ra sa kacivi. So na gauna era sogo tu ga nodra rumu, vakavo sara ga ke ra sa kacivi. E toso tale tiko ga na nodra dau vasaqara, me vaka ga ni dua na itovo kilai tani oqo era kilai kina o ira na bula ni exploration, se na vakadidike, se na vasaqaqara. Ia, kemuni na itubutubu, ni vaka tu oqo na bula ni tamata, sa na dau vakaraitaki koya voli tale ga e rua na vu ni kaukauwa lelevu, sa i koya na vu ni bula kei na vu ni mate tale ga. Rau sa dau wavoki tale ga o ira na nodra italai me ra kauta voli, me ra kauta voli na ka e rau kilai tani kina o rau na rua oqo, na bula se na mate, o Jisu Karisito se na vu ni ca o Setani. Ia, na iVolatabu sa dau vakasala tale tiko ga vei ira na cauravou, vei keda tale ga na qase, ena vuqa na gauna. Ena Iperiu, ena imatai ni Pita wase 5 tikina e 8. Dou yalomatua, dou vakatawa. Sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro, me vaka na laioni sa tagi. A sa vakasaqara eso me tiloma. Vaka tale ga kina na Vosa Vakaibalebale wase 3 ki na 6. Mo vakarogotaka vua nomu sala kece ga, ia na vakadodonutaka nomu ilakolako koya. Oqo na vanua eda vakacegu tiko kina na itubutubu ena gauna oqo. Eda susugi ira taudonu na gone oqo, era na muria na sala. Kevaka era na sega ni susu taudonu, ena lako ki valenilotu, rogoca na ivunau, era na sega ni tini eke, era na tini sara ki na dua na sala vakaloloma. Dauvunau e vola toka na Dauvunau kece mai na wase 1 ki na wase 12, e koto kina na vakasama. Life in here is not permanent. It's only a temporary measure. E sega ni dua na bula vakadua na bula eke. E bula ga vakalailai, oti ya eda sa na toki yani. Rogoca toka na lesoni nikua, sa ka wale, sa ka wale, sa ka wale na ka kece ga. Ena vosa vakaIperiu, na vosa oqo na hevel, HEVEL, all is hevel. Era kaya eso ni all is meaningless. Ia, e kaya na dauvolavola, na hevel e vosa vinaka duadua. Baleta e tukuni kina ni ka eda vakasaqara e vaka ga na kubou, smoke or vapor. Eda rawa ni raica, ia eda sega ni rawa ni vesuka. Kena ibalebale, kevaka eda na sega ni vakavulici ira taudonu, era na sega ni rawa ni vesuka na ka dina. Era sa na vesuka ga na ka lasutaki wale. Au kaya tiko e rua na vu ni kaukauwa ka tu voli e vuravura edaidai. Na imatai saka ni noda vakasama. Remember your Creator. Mo nanumi koya ka buli iko. Koya e dua na vakasama vinaka vei keda. O yau noqu italatala tu mai Valelevu, au dau nodra qasenivuli tiko na kalasi va. Kalasi va, o ira ko semati tiko kina na Sunday school ki na mataveitokani. O ira na kalasi va, se na sa yacana tu qo na junior MYF. Ka ra tiko kina o ira na late secondary, o ira na early tertiary students, ka ra tiko ena kalasi qo. Au dau vakavulici ira. Vakavulici ira sara ga na ka ga au dau sotava mai. I think this is what we should do. Meda vakavulici ira na reality of life. Me kakua ni dua na ka e tu na dreamland, dua na ka ga ni noda tatadra da qai vakavulici tiko vei ira. Ena sega ni vakaibalebale kivei ira. Au kauti ira dua na weekend ni i Coral Coast, era lai keba kina o ira na gone oqo. E vakavulici ira kina na time management, e vakavulici ira kina na fasting, praying, wili Vola Tabu and sharing. Qo na ka e vinakati me ra kila o ira na itabagone. Baleta au kaya tiko, qo na taba ni bula dredre qo. O ira na gone qo, au kaya tiko na bula ni vakatovotovo, kevaka era yaluma donu na ka cala, na ka e sega ni dodonu, e sa na nodra itokani voli me yacova sara ga ni ra sa na mate. Ia ni ra sa toboka donu na ka e baleti Jisu Karisito, na nona matanitu, ena yacova nodra mate era na dei tiko ki vua na Turaga. Remember your Creator, matai ni noda vakasama. Tikina e 1, mo nanumi koya ka buli iko, ni ko sa cauravou tiko, ni sa bera ni yaco mai na veisiga ca, ka ni sa sega ni toro mai na veiyabaki. Vakasamataka tiko na vakasama oqo, nanumi koya ka buli iko. Ena Deuteronomy, na iVakarua, kena wase e 6, tikina e 4. Ni rogoca na Isireli, ko Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Mo lomani Jiova na nomu Kalou. Nanumi Jiova. Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu, ena yalomu, kei na nomu kaukauwa taucoko. Qo sa vaka e veiwekani toka ga na vosa ni Vola Tabu ka tukuni kina, meda kakua ni dau guilecavi Jiova na dauveibuli vakarawarawa ena noda bula. Noda ulutaga saka tiko nikua, kakua ni wele, kakua ni wele. Ia mo bula ena dua na bula ko na wili kina. So vei keda sa qai sa tawili tu. Tawili, sega ni dua na vanua e gole kina nona bula. Baleta gona ni a wele voli ga ena gauna se cauravou, goneyalewa voli kina. Qo na gauna ni vakasakaukauwa kei na vakasota qavokavoka. Ragone, mo nanumi koya ka buli iko. Ke na mani yaco mai so na dredre vaka oqo ki na noda bula, nanumi koya tiko ga ka buli iko. Na gauna ena lako curumi kina na veibolebole kei na veitemaki e vuqa, nanumi koya ka buli iko. Eda vakavinavinakataka tiko na masumasu sa qarava tiko qo na lotu Wesele mai na vula o Maji me yacova mai na itekivu ni June qo. Eda sa raica ni vaka sa tatacekaceka tiko mai na veika e baleta e masulaki tiko, ka e masulaki tiko. Kena ibalebale vei keda na tama kei na tina edaidai, sa sega tale ni dodonu meda vakawaletaka na lotu. Sega ni dodonu meda vakawaletaka na masumasu, sega tale ga ni dodonu meda vakawaletaka na vakasosoqoni vata. Meda sa dinata, meda solia kina noda igu taucoko, meda tokona, baleta qo ga ena rawa ni na vagolea donu tale nodra bula isolisoli me vaka era dau masulaki keda tiko ena gauna. A cava meda nanumi koya kina? Na dauveibuli. Kena isau ni taro oqo, baleta ni sa bera ni yaco mai na veisiga ca. Baleta ni sa bera ni yaco mai na veisiga ca. Sega ni se toso tale tiko ga na nomu veiyabaki. Mo nanumi koya ka buli iko, baleta ni sa bera ni yaco mai na nomu veisiga ca. A cava mada na kena ibalebale? Ni ko sa cauravou se goneyalewa, e se rawa ni ko moici. You are moldable. E rawarawa ni vakavulici, you are teachable. Ka tadola tu na nodra vakasama o ira na isolisoli oqo me ra ciqoma na ivakavuvuli kece ga, vakavuvuli vinaka kece ga. Na gauna sa na via qaseqase mai kina na koro turaga, sa na dredre na loveca, sa na dredre na vakavulica, sa na dredre tale ga meda moica e dua na qase, dua na vakasama, dua na qase. E rawarawa ni da, rawarawa na kena isau, ia au sa veisau, au sa veisau. Vakalailai da raici koya sa lesu tale ki na vanua ga a tiko voli kina e liu. Meda nanumi koya ka buli keda, baleta na veiyabaki ni da sa na qase tiko mai o keda, sa malumu mai na veitiki ni yago kece ga, era sa sega ni cakacaka vinaka. Ena dredre ni veisau e dua na tamata e sa qase. Au a tiko ena dua na vuli veivakararamataki vei ira na marama ena Central Division mai Serua, yaco sara i Korovou. Ka ra kaya tiko na vuli qo, so na taro, kaya tiko ira, e so na gauna keimami sa dau vakasamataka na dredre ni bula vei keimami na qase. Sa dredre ni bula vei keimami na qase. So keimami sa levu na ka keimami vakanananutaka, sa sega ni caka na vakanananu rawa, sega ni cakava rawa. Au tukuna tiko, io. A kena isau dodonu ga, keda ni da sa qase, sa oti tiko yani na ka ka dodonu meda vakamoici kina, meda vinaka, sa oti. Kakua ni tovolea mo qai vakamoici iko vakavinaka ni ko sa 30 lako cake. Sega, sa bera. O a vulica na gone, ni se gone, ena sala me lako kina, sa qasi mai na sega ni dro tani mai kina. Dei tiko na vosa ni yalayala. So na gauna, o ira na qase, sa dredre sara meda na kauta tani mai vei ira na ivakavuvuli era a vakavulici kina. Qo tale ga e dua na ka dredre. Kevaka era qai sega ni dau wili Vola Tabu, sa na sega ga ni lako tani drau mai tuba. Baleta na tiki ni Vola Tabu kece ga, tiki ni vosa ni Kalou e lako yani ena veisau. Lako tani o koya qo, curu yani o koya qo. Lako tani o koya qo, curu yani o koya qo. Kevaka era qai sega ni wili Vola Tabu, sa na qai dredre sara me na veisau. Na Kalou eda kacivi meda nanumi koya oqo, sa i koya ga na Kalou koya sa yalataka oti, kemuni ragone, kemuni itubutubu edaidai, ena sega ni weletaki kemuni se biuti kemuni, ni kakua ni rere se yalolailai. Emeni. Emeni. Na Kalou koya sa yalataka mai na dua na gauna sa oti, ena sega ni weletaki kemuni se biuti kemuni, ni kakua ni rere se ni yalolailai. Baleta na Kalou oqo ena vakadodonutaka na noda ilakolako. Koya ga ka buli keda, keda meda na nanumi koya. Karua ni vakasama. Meda qaqarauni ni sa toso na veisekodi ni noda bula. A warning is such, every second of your life counts. Na veitoso kece ga ni sekodi, na vei tick tock, tick tock ni sekodi, mo kila tiko, na nomu bula tale ga sa toso tiko. Toso ki vei? Ki na ibulubulu. Sega ni dua na vuku se na vakasama ena kauti lesu keda lesu tale mai kina. Na ilakolako oqo sa na lako tiko ga i kea. Tikina e 2 e kaya, ka ni sa sega ni dau lesu tale mai na o ni sa tau na uca. Sega ni rawa ni lesu tale mai na o sa tau oti kei na uca. Sa na oti e dua tani vakatagedegede ni o. Dua tale mai na o e basika, tau na uca, oti. Levu na mate dole sa basika tiko edaidai. Sa levu na mate. Cava eda rawa ni cakava kina o keda? Ka ga eda rawa ni cakava kina, ni sa toso tiko nomu yabaki, toso cake tale tu ga nomu vakavakarau ki na ilakolako eda sa lako kece kina. E kaya na iVola Tabu, na siga era na sautaninini kina na ivakatawa ni vale. Oqo na ligada. Na ligada sa oti mai na kena kaukauwa. Era sa sautaninini mai na ivurevure ni kaukauwa ki vei keda. E maroroi na yagoda ena ligada. Maroroi noda vale ena ligada. Ena yaco mai na gauna sa na oti, sa na sautaninini ga mai. Au tukuna tiko e dua na lotu ni veibulu ena Siga Lotulevu. Lotu ni vakananumi nona leqa e dua na vuniwai. Au tukuna tiko, ia na yaco mai dua na gauna, gauna oqo keda se meke tiko ni lako tiko na ivakatagi. Lako tiko na ivakatagi. Ena yaco mai dua na gauna eda sa na meke, sega na ivakatagi, sa na lako tu ga na meke. Emeni. Emeni. Au sa vakanuinui vei keda edaidai, kevaka e dua na isolisoli mo na solia vei ira na gone nikua, yalovinaka, vakavulica taudonu me kilai Jisu ni bera ni yaco mai na veisiga ca. Sa cuva na tamata kaukauwa. Ko era dau vakacebaceba voli rara, sa oti na yawadra qo. Na dakudra ni sa tu donu, sa oti, sa vakalairawarawa mai na bula. Sa cegu mai na dauqaqi sila. Da sa toso cake tiko qo. E rua ga na set ni bati. E dua ga na milk, e dua na permanent. Sa oti na milk, a oti, sega tale dua vei keda na qase qo se vo tiko nona milk. Sa vo ga na permanent. Ia permanent tale ga qo sa vakatekivu me ra sa lulutu laivi tiko yani. Ia e kaya na iVola Tabu, ena oti mai na gauna. Au dau vakila toka na dau noqu itavi tiko niu sa gone. Na dau karia tiko na tavioka na kena noqu bubu. Mo cakava mai na kequ, sa qai noqu itavi tiko na karia tiko na tavioka na sipuni, a qai solia yani vei noqu bubu, qori Pu, qori Pu. Yaco mai na gauna sa na sega ni sota rawa na bati. Na ka ga sa na yaco, na ka ga sa malumu rawa sa na qai rawa ni oti. Ena butobuto mai na daurai na katuba, sa malumu mai na rai ni matada. Au sa lako mai Horama. Au sa vakasamataka ni sa vaka au sa sega ni kaukauwa mai na noqu rai, noqu mataililo. Lako yau lai veisau. Ia se sega ga. Isa, na iVola Tabu sa dina tiko ga. Sa dina tiko ga na iVola Tabu. Sa malumu mai na rai ni matada. Ka sa sogo tu na katuba ki na gaunisala, sa tasogo na daligada, da sa sega ni rogoca vakavinaka. Dua na itukutuku au dabe toka i ke na siga Vakarauwai. O dau caka lotu masumasu tu i ke. Sa tukuna yani o koya meu tinia na lotu. Au sega ni rogoca vakavinaka na ka e tukuna o koya. Au sa wawa, sa oti na ikarua ni otioti ni qaqa ni sere. A lako na otioti. Au qai vuki muri, sa tukuna mai vakatawa, kemuni. Isa, vakaloloma. Sa na oti mai ya. Sa rogo lailai mai na dauqaqi sila, sa na oti mai na viakana. Sa malumalumu mai na gone yalewa daumeke, sa yali na veika dau vakamarautaki keda. Eda sa na rerevaka na ka cecere, rerevaka na tu e cake. Keda kece qo, keimami kece na qase qo, keimami kila vakavinaka sara tu ga qo. Na sega ni vinakata na lako i cake. Siga au sa tukuna vei Radini, tukuna tiko mai o Leba me daru gade yani Malea. A tukuna o koya, lako ga o iko. Au sa kila sara tu ga na vuna. Dua sa rere tu na vodo qavuka. Ka sa se mai na amodi. Au vata i vakatawa vakacegu, rau sa bau se vinaka dina na amodi bului keirau. Sa vulavula mai na dromu. Na veika kece qo, veika kece qo ena yaco mai. Ia sa tukuna tu ga ki vei keda na bula ni vakavakarau, meda sa vakarautaki keda sara vakavinaka. Vakarautaki sara keda vakavinaka. Totolo noda vakavakarau. Ni se donu tu eso na bula edaidai, da sa rawa ni cakava eso na ka me veisautaki ki noda ilakolako. Tukuna o Jeremaia, keda na vuku, da kakua ni dokai keda na vuku, keda na kaukauwa, da kakua ni dokai keda na noda kaukauwa. Kevaka e dua na ka meda dokai keda kina, meda dokai koya ga. Ni sa yalomatua me kilai au, ni sa i au ko Jiova, ka dau ia na yalololoma kei na lewa kei na cakacaka dodonu e vuravura, niu sa vinakata na ka oqo, sa kaya ko Jiova. Totoka na itukutuku ya ki vei keda. Otioti saka ni vakasama. God will judge all that you have done. Ena qai turaga ni lewataka na Kalou na ka eda cakava, e vinaka se ca. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Ni se vo toka na icegu ni daru bula, daru vakadodonutaka na daru ilakolako. Kevaka da tamata lasulasu, veisautaka. Veisautaka mo sa kakua ni dau lasulasu. Vosa ga na ka dodonu. Vosa ga na ka e dodonu mo tukuna, rautaka. Kua tale qai vakuria. Na noda dau vakuria, da vakajamutaka, da vaka-peanut butter-taka, koya ko kauta mai na lasu. Lasu tiko vei keda. E levu na ivakavakadewa ni yabaki meda soli bula kina. Na noqu rai ni na gauna oqo, au nanuma na yabaki ga sa kila kina o gone, sa cauravou kei na gone yalewa, ni sa kilai koya na Turaga ka sa rawa ni vakadinadinataka ni tamata ivalavala ca, oqo na yabaki donu me soli bula kina o koya. Au vakabauta ni ratou sa soli bula kece na cauravou kei na gone yalewa. Jone mai, e kemudou na gone yalewa, cauravou. Na vakalevu, Sosa Beriva, io. Ia. Na vakalevu, na vakalevu. Na dui kilai keda toka ga. Ia, meu tukuna vei keda na itukutuku oqo, ni vinaka totoka ni taudonu noda soli bula. Au dau vunautaka vakalevu tiko na itukutuku oqo. Ni da soli keda taudonu, eda na raica vakabalavu na vinaka ni Kalou ena noda bula. Baleta ni da qai soli keda bera, oqo na ka sa na yaco. Sa na bera na ka kece ga. Bera nomu cakacaka. Na Turaga e vinakata na tamata kaukauwa, tamata vuku me soli bula ki na nona cakacaka, nona matanitu. Me na rawa ni tuvai vakavinaka kina na cakacaka ni Turaga. Ni da sa qase, sa na tukuni ga kina na vosa ya. Sa qase ga qai kautu mai. Sega ni vinakata na Turaga, vinakata na Turaga tamata vuku, kaukauwa, me ra mai cakacakataka na cakacaka ni nona matanitu ena vuravura e kacivi keda kina. Vakadinadinataka ga ni tamata ivalavala ca, oqo na sala ni noda soli bula. Vakadinadinataka ni tamata ivalavala ca. Sega ni dua se ivalavala dodonu. Sa ivalavala ca kece ga ko ira na tamata ka ra sa sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni da sa veivutunitaka noda ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu o koya me na bokoca noda ivalavala ca, vakasavasavataki keda ena ka kece ga sa sega ni dodonu. Oqo na vakabauta. Kevaka ko na vakatusa ena gusumu na Gone Turaga o Jisu, vakadinata ena vu ni yalomu, ko na bula. Ko na bula. Oqo ga na itukutuku ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu, ia na bula oqo sa tu ga vua na Luvena. Sa sega ga i ke o Jisu, sa warai na bula, bula tawamudu. Sa tiko na Gone Turaga o Jisu, sa tiko na bula ni vei keda. Kemudou na cauravou kei na goneyalewa, au vakavinavinaka ni sa dou sa tukuni sa levu soli bula. Ia na soli bula ki na Turaga sa i koya nomudrau veiwekani ga kei Jisu. Your relationship. E, nomudrau veiwekani, your relationship. Sa qai vo na fellowship, nomudrau veitokani. How often do you do your fellowship? Mataveitokani, Junior mai, vavica dua na macawa dou sota? Vadua dua na macawa. Donu, e? Vadua, e? Io, vadua. Ia nomudrau veiwekani kei na Turaga? Vakacava nodrau veitokani kei na Turaga? Veisiga, e? So na gauna veisiga, so na gauna vei, oti e rua na siga. Io, fellowship e dodonu me ka ni veisiga. E, ena mataka, ena siga levu, ena yakavi, na noda veiwekani kei na Turaga. Meu sa vakacavara na itukutuku oqo edaidai. E dua na vosa dau tukuni vakalevu tiko na ka ni veituberi na grow. Grow. Me rawa ni tubu kina, vinaka kina nomu fellowship. Go to God in prayer, read your Bible, obey His commandments, and witness. Mo vakadinadinataki Jisu ki vei ira na tamata kece ga. Ko na qai wili ga, au sa tukuna oti, na ulutaga mai cake. Cakava eso na ka mo bula kina me na rawa ni wili. Io, ko na qai wili ga ni ko sa bulataka na bula e gadreva na Karisito mo bula kina. Tekivu na Turaga na nona vosa, sa rogo rawa vei keda ena yakavi edaidai.